E rere tokitoki ana te marea o te ao Māori ki runga ki a Kahungunu i tēnei wā tonu nei, ko Te Matatini te take. Ko ētahi o te marea e kōrerohia nei ko ngā kaitōrangapū Māori. Nā, kei te whakawhiti atu a Te Karere ki Waimārama Marae mō te wā tuatahi i ngā tau 34 o te hōtaka nei, ki te kōrero ki te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori, ki a Mārama Fox. Nō reira, nei te mihi ki a koe e te māreikura. Pēhea koe? Oh, kei te pai rawa atu, āe, tika rawa atu koe, kei Waimarama ahau, katahi anō kua pōhiri mai a Te Waka Huia, ā, ko rātou tēnā, kei te haere ki Te Matatini, whakataetae ki a koutou o Te Arawa, ki a tātou o Ngāti Kahungunu, otirā, ki a tātou katoa o te ao Māori. Taihoa ake tāua e kōrero mō Te Matatini, tuatahi me kōrero tōrangapū tāua, he ai ki ngā tatauranga mai te kōwhiringa pōti o te tau 2014, ahakoa te hononga o te Rōpū Tōrangapū Māori me Mana i tēnei tau nei ka riro tonu te nuinga o ngā tūru tōrangapū Māori i a Reipa, ko tō tūru o Te Ikaroa Rāwhiti tētahi. Nō reira moumou wā rānei tēnei hononga i waenganui i a koutou ko Mana? Ā, ā, kātahi ko te kōrero rūpahu ko tēnā. Ā, me maumahara, kāre mātou i hono mō te ao tōrangapū. Kai te hono mātou mō te iwi. Ko hōhā nei rātou te kita atu i a mātou e whawhai ana, ko hōhā nei rātou te, te kita atu i ngā kaitautoko e whawhai ana. Ā, kai pirangi mātou kia whaka, kia whakawātea ngā raru, kia tīmata ki roto i te kōtahitanga, kia mau tātou ki ngā tīkanga o rātou mā kua mene atu ki te pō. Ā, ko te tuatahi i Rātana, nāianei kua haina i te kāwana, kawenata, ā, kia hono pai ai, kia kore matou e whawhai, mo, he aha te take? Kia riro te, te kāwana o tēnei whenua, paremata o tēnei whenua i te reo tūturu o te Māori. Nō reira, ka kore a Mana e whakatū tangata ki te rohe o Te Ikaroa-Rāwhiti, ki ō whakaaro mā reira ka whai koe i taua tūru? Ā, he whawhai nui kei mua i ahau, kei, kare kore, kei te mōhio au ki tēnā. Tēnei tūru o tērā rangatira a Parekura, ā, he, he kaha pupuri tonu ki te, ki te, ā, pini o, o Reipa, heoi anō, ko au kei te whawhai mō te tūru Ā, ki tōku nei whakaaro, ā, kaha nei au te, te whawhai, te hiki ngā kaupapa hei māngai mō tēnei rohe, ā, tēnei rohe ōku, o Ngāti Porou, o Ngāti Kahungunu, o Rangitāne hoki. Ka pau te mana o tēnei whakaaetanga i waenganui i a koutou o Te Rōpū Torangapū Māori, ā, o Mana anō hoki, hei te pō o te kōwhiringa pōti. He aha i pēnā ai? He aha te mate o te mahi tahi tonu ā muri i te kōwhiringa pōti? Well, koira tā mātou hiahia, engari tuatahi me tiro atu mātou ki ngā kōwhiringa i te mutunga o taua pō kia mōhio ko wai ka hua. I runga i tēnā ka tīmata anō ngā kōrero ki te mahi tahi. Me kōrero tāua mō Te Matatini. Aroha mai Scotty, Kei te rongo tonu koe? Kei te taka taku, taku mea. Āe. Kei te pai koe? Kei te rongo tonu koe i au? Āe. Āe. Me kōrero tāua mō Te Matatini i āianei, kātahi anō te kapa o Te Waka Huia ka pōhiritia, te āhua nei kei te pōhiritia tonutia ki runga i te marae o Waimārama. Āe. Pēhea te rere o ō whakaaro i runga i te mōhio ko tō iwi, ko Ngāti Kahungunu kei te manaaki i Te Matatini i tēnei tau? Oh Scotty, hihiko te hinengaro, te wairua, te nākau kia tae ā-tini mai te iwi Māori ki te rohe o Heretaunga, Haukūnui. Ngā maunga whakahī kei te pōhiri atu ki a koutou, ō koutou kāwai rangatira kai runga i ngā pokohiwi o rātou e tū ki runga i te ahurewa tapu o Te Matatini. Harikoa katoa matou, ā, kua rite te papa, kua rite te ahurewa, kua rite katoa ngā marae o te motu, ā, nāianei kei te tatari mō te pōhiri āpōpō, ka tukua te pōhiri nui ki a koutou katoa e haramai ana. Nō reira, atu i ngā kapa o Te Arawa, ki ō whakaaro, ko wai ka eke ki te taumata o roto i te whakataetae nei? Atu i ngā kapa o Te Arawa, e kī, e kī. Ā, well, ā, kai te mōhio au ki tēnei. Ā, kua tae te wā kia tū a Ngāti Kahungunu i runga i te ahurewa, kāre paku tangata kai te wehi te kēti ki te rapu hot dog, nā te mea kai te raka mātau i ngā kēti. E mihi ana ki a koe e te māreikura e mārama nā mihi nui ki a koe i tō whakawātea mai i a koe. Kia ora rā koe.